Дзӕуджыхъӕуы куыстдӕттыны центры ӕрвылаз саразынц фидӕны студенттӕн фембӕлдтытӕ техникумты минӕвӕрттимӕ. Мадзалы фӕлгӕты ахуырдзаутӕн бӕстон радзурынц, цӕмӕй цымыдисаг сты сӕ ахуыргӕнӕндӕттӕ, уый. Ацы хатт дӕр та фӕтк нӕ хӕлы. Куыд рауад фембӕлд ӕмӕ йӕ фӕлгӕты цӕуыл ӕрдзырдтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ахуыргӕнӕндоны дуарӕй царды уӕрӕх фӕндагмӕ рахизынӕн фӕсивӕдӕн баххуыс кӕнын. Афтӕ аразынц сӕ куыст ӕрыгон фӕлтӕр фидӕны дӕсныйад кӕй фӕрцы ӕвзарынц, уыдон. Рагацау ӕркӕсынц сывӕллӕтты ӕрдзон курдиатмӕ ӕмӕ йӕ рӕстырдӕм саразынц. Фӕсивӕдӕй йӕхиуыл ӕххӕстӕй чи не ууӕнды, уыдонӕн баххуыс кӕнынц сӕрмагонд иртасӕн фӕлварӕнтӕ. Ацы мадзал дӕр сӕ спайда кӕнынц. Каждый желающий может. Кӕй фӕнды, уый бон у куыстдӕттыны центрмӕ курдиатимӕ ӕрбацӕуын, цӕмӕй йын сӕрмагонд тесты хӕслӕвӕрдтӕ раттӕм. Уый руаджы сбӕрӕг уыдзысты сӕ арӕхстдзинӕдтӕ ӕмӕ профессионалон цымыдисдзинад. Уӕдӕ сын нӕ кусджытӕ сӕ фӕрстытӕн дӕр дзуапп дӕттынц, искӕмӕ сӕ куы фӕзынынц, уӕд. Хистӕр кары адӕмӕй ардӕм чи ӕрбацыд, уыдон ахӕм ӕххуысӕн стыр аргъ кӕнынц, ӕмбарынц ӕй, ныры дуджы уый фӕсивӕдыл хӕрзмӕ кӕй сахаддзӕн. Сӕхӕдӕг дӕр ӕдзух сӕ уӕлхъус сты. Ӕнӕвгъауӕй сын дӕттынц сӕ зонындзинӕдтӕ, хизынц сӕ рӕдыды фӕндагӕй. Фидӕны фӕлтӕрты къухы канд сӕхи нӕ, фӕлӕ ма ӕгас паддзахы хъысмӕт дӕр ис. Ӕхсӕнады аккаг минӕвӕртты хъомыл кӕнын ахуыргӕнӕджы ахсджиагдӕр хӕс, сӕхицӕй йӕ зонынц. Мы как-то шли уже Мах ацы хъуыддагмӕ бӕрнон цӕстӕй кастыстӕм, зыдтам ӕй, цы нӕ фӕнды, уый, ӕвӕрдтам нысан ӕмӕ йӕм тырныдтам. Ныр та йӕ сывӕллӕттӕ ардӕм ӕрбацӕугӕйӕ фылдӕр хатт зонгӕ дӕр нӕ фӕкӕнынц, цы сӕ хъӕуы, уый. Сӕ бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ сын ахуырмӕ кӕдӕм вӕййы бацӕуӕн, уырдӕм сӕ ных саразынц. Ӕмӕ дӕ куы нӕ фӕнда, уӕд дӕ ахуырӕн йӕ пайда дӕр сӕфы, стӕй дӕхӕдӕг дӕр куыд дӕсны специалист, афтӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ацы хатт мадзал саразджытӕ суазӕг кодтой Дзӕуджыхъӕуы базарадон-экономикон ӕмӕ бирӕвӕрсыг техникумты, стӕй ма Дзӕуджыхъӕуы электроникӕйы колледжы минӕвӕртты. Уыдон нӕ горӕты дыууын ӕвдӕм ӕмӕ дыууын ӕстӕм скъолаты ахуырдзаутӕн бӕстон радзырдтой, цӕмӕй цымыдисаг сты, уый тыххӕй. Гӕнӕн ис ӕмӕ ацы скъоладзаутӕй ныр исчи амынд ахуыргӕнӕндонмӕ бацӕуа. Уӕвгӕ, фӕсивӕды курдиаты авналӕнтӕ уӕрӕх сты. С детства тянет. Мӕ гыццылӕй нырмӕ мӕ сӕхимӕ лвасынц журналисты, режиссеры дӕсныйӕдтӕ, тынг цымыдисаг мӕм кӕсы актеры дӕсныйад дӕр. Мӕ зӕрдӕ хсайы психолоджы куыстмӕ дӕр, нӕма йӕ зонын бӕлвырдӕй, кӕд мын абоны фембӕлд дӕр истӕмӕйты ӕххуыс уаид. Уыцы бон скъоладзаутимӕ дзырдтой туризмыл дӕр. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та фӕсивӕдӕн сӕ тыхтӕ ӕмӕ сӕ зонындзинӕдтӕ уыцы къабазы кӕй бахъӕудзысты, уый тыххӕй. Цӕгат Ирыстоны хъӕугӕ специалистты ныридӕгӕн цӕттӕ кӕнынц. Куы ма сыл бафта, уӕд дзы ӕвзӕрӕй ницы ис. Уазӕгӕн ӕгас цӕуай зӕгъын удыбӕстӕ у. Рассказали. Радзырдтой нын бирӕ дӕсныйӕдты тыххӕй. Нӕ нӕ басусӕг кодтой ныридӕгӕн ӕппӕты ахсджиагдӕр къабаз туризм кӕй у, уый. Алчи мадзалӕй рахаста ног зонындзинӕдтӕ, фӕсивӕд сӕ фидӕнмӕ фӕхӕстӕгдӕр сты. Сӕ цӕстӕнгасӕй бӕрӕг уыд, се рбацыдыл фӕсмон кӕй нӕ фӕкодтой. Ӕнӕмӕнг ӕвзыгъд ӕмӕ дӕсны фӕсивӕд ӕхсӕнадӕн кӕддӕриддӕр пайда вӕййынц. Гӕззаты Зӕринӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.